Siapa yang takut kepada Allah, betul-betul takut punya, bukan buat-buat, bukan berlakon, maka seluruh makhluk yang lain akan takut kepada dia. Tapi barang siapa yang tak takut sama Allah, maka dia akan takut kepada segala sesuatu. Wa wasilatu abika Adam. Baginda inilah merupakan wasilah kamu, perantara kamu kepada Allah Subhanahu wa taala, dan perantara bapamu, moyangmu Sayyidina Adam alaihi wa ala nabiyina afdhalus salatu wassalam. Nak ikut siapa? Nak ikut profesor doktor zaman sekarang atau nak ikut Imam Malik bin Anas al-Asbahi? Betul. Sedangkan antara Imam Malik bin Anas dengan Rasulullah hanya 2 rawi sahaja. Okey, ayat ni dulu kita pernah bahas, tapi saya tertinggal satu poin, iaitu orang kalau banyak dosa, dia datang saja, yang paling penting datang saja ke makam Nabi SAW, mohon ampun sama Allah, pasti dosanya diampun oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa? Sebab dalam ayat Al-Quran ini dia sebut, andai kata manusia yang banyak maksiat, banyak dosa, datang kepada Nabi. Pertama, datang kepada Nabi. Nombor 2, meminta ampun kepada Allah. Nombor 3, Rasulullah memintakan ampun untuk mereka. Bila 3 benda ni bercantum, pasti natijahnya apa dia? Allah Maha mengampunkan dosa-dosa mereka. Rasulullah minta ampun untuk kita. Bila kita datang ziarah makam Nabi, kita tahu dari mana Rasulullah minta ampun untuk kita. Tak payah tahu, tak tahu. Sewaktu Rasulullah SAW hidup, Allah dah perintahkan, wastaghfir li dzambika lil mu'minin. Allah sebut bagi tahu pada Rasulullah, wahai Rasulullah, minta ampun untuk kesalahan terhadapmu. Sebagian orang terjemah, wahai Rasulullah, ayat Quran, wastaghfir li dzambika walil mu'minin. Minta ampun untuk dosamu. Memangnya Rasulullah ada dosa sehingga Allah suruh minta ampun? Ada dosa Rasulullah? Kalau kita etika Rasulullah ada dosa, kafir kita, jangan main itu. Kalau kita menganggap Rasulullah berdosa, jangan kata Rasulullah, ente menganggap Nabi Adam berdosa, dia boleh jatuh kafir, kata ulama. Kerana telah menafikan salah satu sifat yang wajib bagi para rasul-rasul, iaitu sifat apa? Sifat apa, Ustaz? Sifat amanah. Sifat amanah. Kan Rasulullah wajib 4. Sidik, amanah, tabligh, fatwana. Sidik, bercakap jujur, tak mungkin berdusta. Nombor 2, amanah. Amanah apa makna Haji Anas? Amanah yang kita faham, tunaikan amanah, bukan. Amanah di dalam ilmu tauhid maksudnya mustahil melakukan dosa, mustahil melakukan makruh. Itu maknanya amanah dalam ilmu tauhid. Tidak mungkin melakukan dosa besar, dosa kecil, dan tidak mungkin melakukan perkara yang makruh. Ini makna amanah. Kalau tabligh menyampaikan, fatwana bijaksana, pandai bijak. Jadi amanah itu bukan amanah integriti yang kita tahu, itu bukan. Amanah dalam ilmu tauhid maksudnya para rasul wajib bersifat amanah, yakni para rasul mustahil melakukan dosa besar, dosa kecil, mustahil melakukan perkara makruh. Kalau kita kata Rasulullah melakukan perkara makruh aja, kita dah lari daripada akidah kita. Bagaimana kita kata Rasulullah memiliki dosa? Tak mungkin. Karena itu Syekh Muhammad Ibrahim Abdul Ba'is Al-Kitani, salah satu tafsiran beliau kata, bila ada dalam Al-Quran bagi tahu dosa Rasulullah, dzambak, istaghfir li dzambika, minta ampun untuk dosamu. Maksudnya bukan dosa Rasulullah, dosa terhadap Rasulullah. Faham? Sebab dalam ilmu bahasa Arab dia ada panggil mudhaf ilaih. Mudhaf ilaih. Contoh mudhaf ilaih ini dua kalimat digabung jadi satu. Dua kalimat digabung jadi satu. Contoh kitab. Saya, ada berapa kalimat tu? 2 kalimat. Tapi kalau saya sebut kitab saya, ada berapa objek? Satu objek aja, tapi 2 kalimat. Itu dalam sastra bahasa Arab ada istilah macam mudhafun ilaih. 2 kalimat digabung jadi satu, membawakan makna satu objek. Contoh masjid kamu. Masjid kamu dekat mana ni? Kat masjid kamu. Kamu satu kalimat, masjid satu kalimat, kan? Ada 2 objek. Tapi kalau kita idhafakannya, kat masjid kamu, satu objek sahaja. Okey. Mengidhafakan ini ada 2 makna. Kalau memiliki di dalam ilmu tasrif ada panggil isim mushtaq. Isim mushtaq tu kalau belajar, kalau tak faham dengar je lah ya. Ni bagi yang pernah belajar bahasa Arab, belajar tasrif tahulah dia. Mana isim fa'il, isim maf'ul, masdar termasuk isim mushtaq. Contoh qatilun.
orang yang membunuh. Orang yang membunuh. Itu namanya isim mustaq. Kalau pembunuhan qatlun. Qatlun. Kalau kita sebut pembunuhan saya, apa makna pembunuhan saya? Haji, apa makna pembunuhan saya? Pembunuhan saya ni ada dua makna. Betul tak? Saya membunuh orang, boleh dipanggil pembunuhan saya. Perbuatan saya membunuh. Ataupun saya dibunuh orang, maknanya pun boleh dipanggil pembunuhan saya. Satu pelaku, satu yang kena laku, maf'ul bih. Betul tak? Pembunuhan saya adalah amat hina, contoh. Maksudnya apa pembunuhan saya itu? Saya dibunuh ni, maknanya kamu membunuh saya, perbuatan membunuh saya sangat hina. Ataupun juga ayat lain, kalau pelaku, pembunuhan saya amatlah berbahaya. Betul. Jangan main dengan saya. Kenapa? Pembunuhan saya amat kejam. Maknanya saya membunuh. Jadi pembunuhan saya adalah hina. Maksudnya apa dia? Kalau membunuh saya ni perbuatan yang amat hina. Kan tak sama tu. Pelaku dengan yang terlaku, mangsa. Nah, dzanbun maksudnya berdosa. Kalau dzan buka, dosamu. Apa makna dosamu? Dia boleh dua juga. Dosamu, engkau pelakunya, ataupun dosa dzan buka jadi mangsa, dosa terhadap engkau. Itu boleh ditafsirkan seperti itu di dalam Al-Quran menurut kaedah-kaedah bahasa Arab. Nah, apabila ada di dalam Al-Quran bagi tahu istaghfir li dzambik, minta ampun untuk dosamu. Apa makna dosamu di sini? Kalau kamu mengatakan Rasulullah melakukan dosa, pelaku dosa, weh, apa cerita kau kata Rasulullah pelaku dosa? Memang murtad lah kau ni. Memang ini biar kita ni bermandikan maksiat tak apa, jangan sampai kita kata Rasulullah pelaku dosa. Lebih baik, lebih mal'un lagi tu. Orang hari-hari berzina pun memang hina lah kan, tapi masih lebih mulia dibanding orang yang tak berzina tapi mengatakan Rasulullah pelaku dosa. Ini lagi hina di sisi Allah. Di sisi Allah, ada kau tuduh kekasih Allah pendosa. Dosa, tidak ada dosa yang lebih berat daripada dosa akidah. Dosa yang paling berbahaya dosa akidah. Kau berakidah bahawasanya Nabi Muhammad melakukan dosa. Ini dosa yang tak akan diampun oleh Allah Subhanahu wa taala, sebab dia berbau akidah la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah SAW. Kerana itu baik-baik, jangan main-main. Bab akidah ni kena betul, kena ngaji faham, kena mengaji betul-betul punya. Jangan sampai tersilap. Sebab dosa yang tidak akan diampun oleh Allah Subhanahu wa taala, dosa yang berbau akidah, yang berkaitan akidah. Karena itu bila kita terjemahkan istaghfir li dzambik, mohonkan ampun untuk dosa terhadap engkau ya Rasulullah. Banyak orang melakukan dosa terhadap Nabi. Kita ni pun dah 40 hari dah maulid dah selesai dah kan. Dah 40 hari macam maulid, betul tak? Ngaji maulid kemarin pesta besar-besaran, kita merayakan khataman maulid. Tapi tetap aja kita menyakiti hati Nabi SAW. Betul tak? Tetap aja kita tak jalankan sunnah Nabi SAW. Tetap aja kita nampak kawan kita tak sembahyang, kita tutup aja mulut. Tak ada nak nasihatkan kawan-kawan kita pergi ke masjid. Ini kan menyakiti hati Nabi. Maknanya kita telah berdosa terhadap Rasulullah. Tapi Allah dah perintah, wahai Rasulullah, mintakan ampun dosa terhadap engkau. Kalau ada umatmu melakukan dosa terhadap engkau, punkan ampun ya Allah, ampunkan dosa umatku yang telah menyakiti aku, telah berlaku dosa terhadap aku. Ini dah ada nas Al-Quran. Walil mu'minin, mintakan ampun untuk orang-orang yang beriman. Karena itu setiap orang yang beriman di kalangan umat Nabi Muhammad SAW, Nabi pernah mohonkan ampun, pernah mohonkan maghfirah terhadap Allah Subhanahu wa taala. Dah ada satu poin. Tadi ada 3 poin. Ada 3 poin, ada 3 perkara ini, natijahnya semua dosa kamu Allah ampun. Pertama, mendatangi Rasulullah. Kedua, kamu minta ampun sama Allah. Ketiga, Rasulullah mintakan ampun untukmu. Kita pun datang kepada Nabi SAW, sama ada baginda masih hidup ataupun telah wafat. Baginda telah wafat, kita datang ke Madinah Al-Munawwarah, berdiri di hadapan pusara makam Nabi SAW, berdiri. Mana kita dah datang kepada Nabi, 1 poin selesai. Nombor 2, tinggal minta ampun sama Allah. Ya Allah, ampunkan dosaku ya Allah. Dah ada 2 poin. Yang ketiga, Rasulullah mintakan ampun. Tahukah kamu Rasulullah dalam kubur minta ampun? Kita tak tahu, sebab kita tak boleh dialog dengan Nabi. Kita tak dengar Nabi baca doa istighfar atau tidak. Tapi Allah dah bagi tahu, Allah pernah perintah Nabi Muhammad, istaghfir li dzambik walil mu'minin. Wahai Rasulullah, mintakan ampun untuk seluruh kesalahan terhadap dirimu dan mintakan ampun untuk seluruh orang yang beriman. Bermakna Rasulullah dah istighfar belum? Dah istighfar. Sempurna tak 3 poin?
Sempurna. Kerana itu ziarah makam Nabi paling hebat. Tak ada ibadah sehebat ibadah ziarah makam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kan itu kata Buya Said Muhammad bin Alawi Al-Maliki, fa innaha min aqrabil qurubat, antara ibadah yang paling mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita baca istighfar sallallahu belum tentu Allah ampun dosa kita. Kita tunggang terbalik ibadah, belum tentu Allah terima ibadah kita, walaupun itu wajib kita kerjakan kerana kita mengharap menagih kasih sayang Allah. Tapi bila kamu ziarah makam Nabi, kamu baca istighfar itu, pasti dosa kamu Allah ampun. Oh, tak ada jaminan seperti itu, melainkan dalam ibadah seperti ziarah makam Nabi SAW. Karena itu kalau orang pergi haji, orang pergi haji tapi tak nak singgah Madinah, kerana terpengaruh fahaman Wahabi, duk kata apa dia, tak disunahkan ziarah makam Nabi, memanglah bodoh ini orang. Sangatlah bodoh. Baca Quran, baca hadis Nabi SAW, ibadah yang luar biasa. Bahkan Nabi kata, siapa yang berhaji dan berumrah tapi tak ziarah makam aku, faqad jafani, dia telah menjauhkan diri daripada aku, dia telah memusuhi aku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oh, luar biasa. Ini dah mula buka, mudah-mudahan Allah rezeki kita ziarah makam Nabi, dah mula rindu kat Nabi dah. Ya Allah, rezekikan kami semua, ya Allah, mudahkan kami ziarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Bahkan kata guru saya Al-Allamah Al-Habib Salim bin Abdullah Syatiri, selalu saya sebut benda ni supaya melekat dalam hati. Ni pelajar-pelajar biar melekat dalam hati. Bila kita pergi haji, bila kita pergi umrah, kita buat kenduri kan, contoh. Maka orang tanya, Imam Rashid nak pergi mana? Jangan sebut nak pergi umrah, jangan sebut nak pergi haji, tapi kena sebut saya nak pergi ziarah makam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana itu paling penting. Kita haji belum tentu diterima, kita umrah belum tentu diterima, tapi kita ziarah makam Nabi pasti diterima. Sebab terhimpun di situ 3 poin. Mendatangi Rasulullah, kita minta ampun sama Allah, Rasulullah minta ampun untuk kita, dan itu telah dilakukan oleh Rasulullah ketika baginda masih hidup sallallahu wasallam wa baraka alaih wa ala alih. Banyak-banyakkan ziarah makam Nabi insya-Allah. Ya Allah, mudahkan ya Allah. Itu yang disebut oleh Al-Imam Malik bin Anas Al-Asbahi rahimahullah kepada Khalifah Al-Mansur Abu Ja'far rahimahullah taala. Imam Malik kemudiannya mengutarakan firman Allah, walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfarallahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Hikayat ini dibawakan oleh Al-Imam Al-Qadhi Iyad di dalam kitabnya Asy